Kukingaho emwe aha myanya erimu Kyizooba empango, Kyabugimbi Town Council, egomborora ya Kyabugimbi hamwe na divijoni ya Kabiriizi okurekyera aho okubaaga oteireho n'okuguza amate. Ahanyima y'okubarukaho oburwaire bwa bwejwa ninga Foot and Mouth Disease omuri Bushenyi disiturikiti omu myanya eya Kyizooba Greater, egyo ni Kyizooba Sub County na Rwentura Town Council, Kyabugimbi Town Council na Kyabugimbi Sub County na Division ya Nyakabirizi ahi tushangire amatungo na munonga ente ziine oburwaire obu. Nka District Security Committee ya Bushenyi twasharamu kutaho karantini ninga okukinga egyo emyanya. Omu bigambo bye, rdc ashoboreire ngu emyanya ekingirwe nibaza kukora ekirikubaasika kyona kureebeka ngu tiyabaasa kujanjaaza endwara ekahika n'omu myanya endiijo. Tikyajanjaara kurenga ahari ekyo nambwenu nitukora munonga kureeba ngu divisions ezi naagamba nainga emyanya egyo niho ahu turaate amaani maingi kureeba ngu akakooko aka katakaaza omu bicweka ebindi. Omu magomborora ago na town councils na division eziine obuzibu, chairpersons, LC three, two na one, Hati naimwe mwayegaita ahariitwe abarwani kureeba ngu mwatuhwera kureebereza abantu abaakubaasa kwenda kuhenda amateeka aga. Then imwe abantu ba buriijo nainga abanyabusheenyi mukore ogwanyu. Muringo nigwo gumwe, rdc ahigira abo boona abarikushuubura ente otaireho n'abakuzifunya Beitu n'abo abarikuguza ebindi bintu ebirikuruga omu matungo, orebeka ngu baabaasa kugyendera aha buhabuzi bw'abashaho otereiho n'okugira ngu batungye ebipapura ebirikubaikiriza okukora emirimo yaabo. Poriisi kandi erikukora hamwe na veterinary officers ebipapura nituteekwa kubikyebera twashanga oriya aine ebitahikire ninga ebiri forged ninga atabyine nitubagariza kuri ahu bakuruga. Then aba tubata omu kooti ahabw'okuba eki omuntu eki orikuba noogyezaho kukora orikutambuza amatungo garwaire ninga products z'amatungo zirimu oburwaire niiwe ori nk'omwitsi ahabw'okuba nooba nootambuza ekintu ekirikubaasa kureetera abantu baingi akabi. Herbert Nimwesiga ori omubaagi omu disiturikiti niyo emwe naagira ngu ejwa ebateganiise munonga okukira munonga bwanyima y'okukingaho emyanya emwe arikugira ngu eki Nikiija kukyendeeza aha ntaasya yaabo nk'ababaagi. Nibateekateeka ngu oburwaire obwe nibukwata n'abantu so na na oku babaire nibagura enyama nakyo kitwafekitingire abantu tibakiiza butare kugura enyama ahakuba batiinire oburwaire obu. Eki tukusaba gavumenti n'okugira ngu etakinga abantu kandi ekabura kubaheereza emibazi. Yaataireho measures z'okukinga nkaabaire ninsaba ngu abu baraakinge babaveiringe na abasaho hamwe na.